Somanta acikin ta abi munit na sa tongdun. Ate marusut cini nelan. Itu kupuson a level sinon gedoloma. Karbi inong arat atung lapen la son ka ceplan jet ke kopia potloma la ilitum cini nedet. Lapen la joksi ilitum harsuhut lamnan karjudun jita aning hang hedet ikilo. Pinyamay mehe buwa ke hai labendara je tong korti injir ik marli bong marli ni marli atum uan ike maron. Ada cininan ko India arlosi dolo itum sita itum adya na bangket jerso prik chocolate. Imitang adya pula lagi. Lasi autonomous. Autonomous ulit non BJP dunia lang select piglet, arju select piglet. Atema, kopi pasti lang select, latung arju select. Atema halatung, kamat thake halatung hello arnam lo, kuya cikut. Halatung hello arnam lo, itum anke lagi munita kali, itum hanai tu. Lasila Munus murid tielong toklo anok sata bilet lo nang itong foto nang dituli doon kami mamu na tungi laki ham brahmo ang hupen sinang chon no apupen sinang chon no ang hupen apupen ali ang hupen sinang chon lapen ke katriya dene apang pen no boisyo dene apok pen no lapen ilitum apa nari puge ilitum ke aking pak pen aking pak hal rumah bang atar bang atar itu lah atar bang ke muhipi ne role de jimene hal aling bang ke muhita donglam lam jimene ke di ipulo la pen itu independent candidate ASDC tundado nelita do la pen hala soa GSP tundado GSP mana sekroi tu itu ne
course and elo APSC donators ko pensora na alam tum siapa man na airport kulo yo nang i-try doon no amar pilo ito plan na suhot bang edisyo pan hat dispur pilo ne telefon nang elo amar ha hewa luhang konde ang edisi da frustrated lo nang pipilo torske lapen hala sang ma phanta hala GSP ko candidate phanta hala phanta ingkan na hangde batai konflik kecing ko na try din no an parge na batai konflik na hang ko de bi credit lo hala ta la sinel in check so ta hada ama ako lang lo yan set ki dulo ma kuneli ko amyeng pu ke de ma se hadi pu si pu hok de tong ki si do huni an ke ko pilo amasima tatulo arnam hempurnam na repealing na ke misina pilo blessing in disguise ping lagi tu kapaci kopoloma kacepatu nak amat akhir jume nang kiro jadi kacepatu ben akhir jume nang kiro alam si api alam dokta putur lo nili tomata pulo ini tum ningkan nerke lamang so ators latatina tors day plastik ators kali tinga tors but tors ke plastik sita hinudak tiki hai tinga tors a battery ka ik edel itu klan lak na lumati ilitum di pati ang lak na gelde kachini nega pawe dat na gelde ho karnyang long di la kachini nega pawe hello kapati ang bulo jadi pati ang lak na kailangan sa tors pen not a tors ta ban englo ban englo mamor chutang lo ang ruang tang lo lo ne lo me empu mukrang patuak klamalo itu EPCC itu suria munit nakya tonglo lapen ke aning arong pik atimanon MP election bang ke EPCC itu IREC atima jokta adet ki virji akhai ke kachepi virji phan ke jokta aning dok de jokta nitum karbi inglongarat tum anta chelang petpen ekhai lapen elong ri kacherai phansi non labangso a electoral battle labangso a ron vote ki pia ron abang ke nitum che dan vek ko kadu vitum ta lapen ke APHLC phansi pe high vek ko pinya amelong bang trok ner don trok kebra ner kep atum BJP pen Congress pen dak nang join dun lo pini APHLC lo pini armong kwan bakit to isa pini 6,000 so 7,000 bagdo pini che to nangli kwan lo ning the pon pini la anar mong che tong pen nangli kwan vote pen si ai pon ji pen haji pugen ni tum kado ve ke 7 lakhs ke mati di 7 lakhs pen ni tum 5 lakhs ke long ji kusi chini lo Chalo